Hello, it's me, Mr. Kiphire Vlogger. Aji bi apni khan la samne te video ekta ani bole para ase. Aji ami apni khan lo kobole mon thaka tu, Naga manu lo kobole mon thaka tu, kon tu kali rati 6 baji te Diphupar te bura baba, non-local ekjon para bura baba ke pathor para mari kena ase. Moi etu apni khan logo update kuribole ahi ase. Sai thakibi, ami khan skip nakuribi, aro last tak sai thakibi de koi kena moi etu request kuri janai di ase. Kuntu non-local para ami khan bura baba ke, local manu ke pathor uthai kena matha te mari dise. Etu laga apni khan logo olop update kuribole ahi ase. Naga manu khan, ami khan Nagaland te tu hoile non-local para he ami khan logo cholabole, cholai thake ami khan dikhibole pari ase. Sabi, utu baba tu hoile tai murgi lobole jaise koi. Utu murgi bika manu etu bi non-local ase. Etu tai tu tate hodai tai la hat te poisa le nathurile jai kena tai baki para loi kena jai thake koi. Tu tai tu le jai kena etu kotha kuri thaka samne te, utu non-local ekta tu hoile dam hisab para ahi kena dukandar logo tu hoile baki para mangi thakise koi. Tu dukandar para nadibo koa time te khusa uthia para baba para, "Apuni kile joborjosti kura ase, manu para nadibo koile joborjosti nakuribi na," koa time te, utu non-local etu para pathor uthai kena matha te mari dise koi. Ena kura tu hoile age te garam garam time te tu hoile jai kena hospital te saise, sai kena eku nohobo na ki koi kena aro olaise koi baba tu. Tu ena kuri kena aro bi sai thakisile critical hoi jaise, olop serious hoi jaise. Ena kura karne aro bi hospital te aro loi jaise koi ase. Tu Naga manu khan, ami khan Naga manu para kinika bhabna kura ase, morom para apni khan comment box te likhibi. Hodai ami khan enika la suggestion tu ani thake. Tu family members khan, tai khan nimite ki bhabna ase? Ami la opinion tu ki ase koile, baba tu hoile hospital para olai kena bhal hoa pachu te hi tai logote case tu ki cholabole ase, etu cholaile bishi bhal hobo na ki koine moi bhabna etu ase. Kile mani itia para charise koile, charise kena jabole dise koile, utu non-local tu hoile polai jaise koile, ami khan kon logote case kuribo paribo? Etu karne ami la opinion tu hoile, baba tu hoile bemar kina hoise, hospital para ola pachu te hi ami khan etu tai logote case tu loise koile bishi bhal hobo koina moi etu bi koi di ase. Aru ami la opinion tu ki ase koile, kitia kitia hoile bi utu non-local ola tu hoile tai kot te para aise, tai la post te, tai la state te pathai dile bishi bhal hobo na ki koina moi etu bhabna kura ase. Tai khan la bosti chairman para, bosti para out kuribo koina koi ase. Hoile bi etu para tu sufficient nohobo na ki koina moi etu bhabna kura ase. Kile mani tai etu para two bar eneka happen hoi ase koi ase. Tu poila bi tai thana te bohi kena olai ase koi ase. Tu aro bi etu manu tu hoile aro bi repeat kuri kena Naga manu la matha hi bikhabole dibole ase. Etu karne tai kot te para aise, tai ki manu ase, tai ki state manu ase, tate pathai dise koile bishi bhal hobo koina moi etu bi appeal kura ase, Naga manu para tu action tu lobo koi kena. Morom pra, youth aro council ke bi time dibi. Bosti nohoi, Nagaland para jabo lage. Bosti para nohoi, Nagaland. Out of state hobo lage. No, etu bosti para nohobo lage. Naga government lo moi ekta koi dibole mon ase. Public khan para ki demand kura ase, etu tu hoile fulfill kuri dibi koi kena moi etu bi moi la side para bi etu appeal kuri ase. Aja jabar te ami khan brother Tito, kon tu YouTuber ase, tai ke ekjon jhagara kurise, etu bi ami khan huni ja hisab te tu hoile, utu non-local tu hoile tai ILP bi nathaki kena supermarket te etu dangor ekta dukan khuli kena bohi thakia, business kuri thakia ami khan dikhibole pari ase. Tu ami khan Etu bi kinika bhabna kura ase. ILP nathaki na moikhan Nagaland te ahi kena moikhan Nagaland la poisa bukhi na jabole hi tai khan suku dangor kuri kena sai thaki ase. To ami khan para, ami khan Naga manu para ki bhabna kura ase, comments te likhibi de koi kena moi la viewers khan lo request kuri ase. Dia ase, morom para etu la video tu share, subscribe, like bi kuri dibi. Aru para tak apni khan likhibole para manu khan tu hoile ami khan ekjon ekjon comments dia baji kurise koile bishi bhal hobo de koi kena aji moi la video tu yate para khatam hoi jabo. Kiman jon para last tak saise, Isor para blessing dangor kuri dibi koi kena yate para khatam hoi jabo. Bye bye.